Ntageti abagusii bande baria bagotenena. Abanto naro abanto aba bakobwata chimatiang'i batagete gotumia ekekuba. Gekuba nkeri koreta kura. Chikura igo okoega ng'ora igo, kwagamba nabanto ng'ora igo. Engencho eri naro abana abake bakoegwa chibesa bataka korama maraga, eri teri ngiya. Tiga maraga abori chikura, nonde otagete kobori, abagusii mbaborie emia, mbaborie elifu eyemo, na Abakenya bakwamua, kerogo omonto akorutirie eki'omogusii, na ekerogo ki'Abakenya bonsi. Narora nonya nense ya Nyamira egoteba ng'a ntobwate omogusii ecandidate. Tokobeka omogusii omoproject ne tribal candidate o expect ng'a nagoini chikura. Igo onye motagete igo mogoproject ecandidate buna enational candidate, engencho eria maragacha buna enational candidate. Aba ba bamatiang'i bagasene goteba matiang'i ng'a matiang'i nonye ne ecandidate ya omogusii, mogusii tabwati ecandidate. Naende onye mobwate ecandidate buna omogusii, iga ase taiyo mogochia. Onye okorigia ogoaka obogavana, rirorio motebe ng'a nomobwate omogusii encandidate. Lakini onye nomonto okorigia chikura chia national obopresident naende ore serious, imogosoa gotera ng'a ntobwate omwana oito omogusii. Teba ng'a ntobwate omokenya okoboria chikura. Igo goikera abwo abanto natiga abanto baito nkeri ng'a tiga tong'ainie, tomanye naki chikura chikorigigwa. Tari korama abanto, tari korigia ebitina na gotaka gotumia violence. Abanto baria bakororania matiang'i naro ng'a abatagete, onde bwensi otatageti gokwana matiang'i batagete ng'a komorama. Aria nogoita chikura, naende kori nogosari kabisa, erio ekorokia ng'a moraisana koraria chikura echi chi'amatiang'i. Okong'a omogeni gento nkeiyo, oyio nere erayapireti ere na gusii Nyamira, oyio nere omonto osarire Nyamira. Nyamira ebwate emechando ere buna eseneta, tana gocha nonya nebunge ya Nyamira, Aorokererie abanto ring'ana ekogenda iga ebinto otiga koruga. Tatageti matiang'ire chikura, iga atagete atarere egochi yaye aegwe ekerogo. Baria bonsi bakoraria ng'a matiang'i teri teri matiang'i bakorigia chikura, ne chikura chiabo bakorigia batumie erieta omogusii, erinde erio bachie goakerwa motwe. Abwo nabwo basaria nyamira. Banto aba bakorokwa ng'a Okong'o, Okong'o nere otarochi kende ase nyamira. Engaki nyamira eratware chiunga ibere, tana gochorora abarangeri baikaranse ababeke amo, abachairment buna eseneti gotagete iga. Namorora aria aseneti atagete korama egavana ya Nyamira. Okorama egavana naye kwatika interest ng'a nkoboriere ekerogo. Onye onye gokoboria ekerogo kia ogavana Nyamira, tobwenereti goikaransa ase egavana ya Nyamira kworigwa amaswali. Ekiagera you are already biased. Siasa igo okoega ng'ora igo naende otarere ebisaku binde isiko ng'ora ng'ora obatebi ng'a nainwe motagete ekerogo naende onye motagete siasa endonge siasa iga egokorwa nobwororo siasa iga ekorigwa ng'ora igo tiri mogoikaransa abwo gusii gose korama abanto korwa gusii ng'a rinde eri abagusii barore ng'a naye naye ore ang'e nabarabwo yaya siasa ekorigwa ng'ora igo naende tiga kera omonto aborie ekura yaye engencho ere mara agache ng'ora igo namasikani Agatenena akaboria, Eyio nere enchera ebinto bigokorwa. Teri ng'a mokobayoka igo mosoe korama abanto. Naende abagusii baito iga mbatebi inche buna nkobatebia naende botambe, Gochia motware ebinto nebikong'u. Tiga tosoe ase eserekari ya William Ruto towane tore ime. Onye ebisaku binde bionsi biasoire ime, intwe mbarabwo togosoka siko. Abaruya nabo bare ase Ruto. Abaikoro nao bare ase Ruto, Abisaku korwa Mombasa nao bire, Abaisilamu korwa North-Eastern nao bare, Abagere nao bare. Bono inwe ng'ai chikura echi chire mokorigia orochire? Motagocha iga mosoe ase eserekari eye, torwane toreime ase eserekari naende tonyore egetari eki gi'eserekari. Eki nakio ntatebie abagusii baito. Ebinto ebi mokora kora gokora, muna gokwana momokwana. 2027 nigo oche obomaene bosoke. Naende ngochia goteba ng'a ongoto engencho eria kware gototebia twarorire nobomaene. Obomaene mbori ng'a tiga tosoe ase eserekari, torwane tore eserekari ime. Eki nakio natebie abanto baito.